Hīnaṃ dhammapaṭicca, hīno dhammo uppajjati hetupaccayā. Hīnaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dvikhandhi paṭicca dvikhandhā. Hīnaṃ dhammapaṭicca, majjhimo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hīne khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hīnaṃ dhammapaṭicca, hīno ca majjhimo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hīnaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi. Majjhimaṃ dhammaṃ paṭicca, majjhimo dhammo uppajjati hetupaccayā. Majjhimaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi paṭisandhikkhaṇe. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, upādā rūpaṃ. Paṇītaṃ dhammaṃ paṭicca, paṇīto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe. Majjhimañca paṇītañca dhammaṃ paṭicca, majjhimo dhammo uppajjati hetupaccayā. Paṇīte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hīnañca majjhimañca dhammaṃ paṭicca, majjhimo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hīne khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Micchatā niyataṃ dhammaṃ paṭicca, micchatā niyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Micchatā niyataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dvikhandhā. Micchatā niyataṃ dhammaṃ paṭicca, aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Micchatā niyate khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Micchatā niyataṃ dhammaṃ paṭicca, micchatā niyato ca aniyato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Micchatā niyataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi. Sammatā niyataṃ dhammaṃ paṭicca, sammatā aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe. Aniyataṃ dhammaṃ paṭicca, aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Aniyataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi paṭisandhikkhaṇe. Aniyataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, ghatattā ca rūpaṃ dvikhandhi. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, dvimahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, upādā rūpaṃ. Micchatā niyatañca aniyatañca dhammaṃ paṭicca, aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Micchatā niyate khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Sammatā niyatañca aniyatañca dhammaṃ paṭicca, aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Sammatā niyate khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Micchatā niyataṃ dhammaṃ paṭicca, micchatā niyato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Micchatā niyataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dvikhandhi. Sammatā niyataṃ dhammaṃ paṭicca, sammatā niyato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Sammatā niyataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dvikhandhi. Aniyataṃ dhammaṃ paṭicca, aniyato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Aniyataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dvikhandhi paṭisandhikkhaṇe. Aniyataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dvikhandhi vatthuṃ paṭicca khandhā. Hetuyā nava ārammaṇe tiṇṇe, adhipatiyā nava anantare tiṇṇe samanantare tiṇṇe. Sahajāte nava aññamaññe tiṇṇe, nissaye nava upanissaye tiṇṇe. Purejāte tīṇi āsevane tīṇi, kamme nava vipāke ekaṃ. Āhārena vā indriyena vā jhānena vā maggena vā, sampayutte tīṇi vippayutte nava, atthiyā nava anattiyā tīṇi, vigate tīṇi avigate nava. Aniyataṃ dhammaṃ paṭicca, aniyato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ aniyataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvekhande ahetukapaṭisandhikkhaṇe ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca bahiddhā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ saññāsadānaṃ. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Micchatā niyataṃ dhammaṃ paṭicca aniyato dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Micchatā niyate khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ.